يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Тахан укх студе хьоашалгӀа хьавийха ва, шун хаттараш белгалдаха, шун хаттарашта жоп ле, МагӀалбике исламски университете хьехаш вола хьехархо ЦӀечой Адам. Адам, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, маьрша воагӀалва. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ, маьрша воагӀалва. Адам, Ӏа хьабена никъ АллахӀа ший беркате болба хьа, Ӏамал Даьла духьа. Амин. Адам, хӀанз вай керттера хьадайта дола хаттар да, кагийча наха, бакъдар аьлча, хаттар чӀоагӀа белгалдаккха аьннад, Адам. Укх хаттарга долаш дола хӀама бакъдар гучадаккха йоах ара, цу хаттарга Дала яхари, пайхамара яхари, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀанз цӀагӀара фу йоах, Адам, дуккхача дийшача Ӏаламнаха дувцаш хезад тхона йоах, тахан наӀалт даьш ба сардам бий, Адам, из наӀалт даь сардам цхьан сага из баккхаш йоацилга. Тахан, масала, хьайбан из боаккхе, из къадолча хиларга, машина боаккхе, кхыдолча хӀаман боаккхе, цхьаккха оагӀорахьа, цхьаккха хӀаман баккхаш яц аьнна хезад тхона йоах ара, даиман дийшача Ӏаламнаха дувцаш. ТӀаккха хӀанз цу кагийча наха йоах, цу сардамаца адам чӀоагӀа хьакхашта аьннад йоах. Адамо дӀаэте мичахьа, из наӀалт даь сардам кхайкабу йоах сага. ТӀаккха хӀанз цӀагӀара фу йоах, Адам, из наӀалт даь сардам сага кхайкабар мишта да йоах, цо нагахьа санна цун сага ца боагӀаш, цун наӀалт даь цу сардам боаккхе, масала, цу сага хургдола хӀама белгалдаккха йоах, Адам. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Дала вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда, Дала беркате хилба вай, беш бола болх а Даьла духьа хилба. Сага наӀалт яхаш дола хӀама, сардам, наӀалт яхаш бола сардам, саг Даьла къахетамах гаьна ваккхар яхар деш дола дуӀа да-кх из. Даьла къахетамах гаьна ваккхар яхар, ялсмале ма гӀойла хьо, Даьла ший къахетам болба хьох яхар маӀан да из. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад: «ما منكم من أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله». Шух цаӀ ма вац, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ялсмале дӀачухург ма вац шух цаӀ а, Даьла къахетамца мара. قيل: «ولا أنت يا رسول الله», хьо а гӀоргвийций, хӀай Даьла Элча, Даьла къахетамца мара ялсмале Ӏа яьча Ӏамала, аьлча, «ولا أنا», со а гӀорг ма вац, «إلا يتغمدني الله برحمته», Дала ший къахетам сога ца бойя, аьнна, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа Даьла къахетамах из масса болча адама шийга дог доахаш дола хӀама да из. Цу Даьла къахетамца мара саг ялсмале гӀоргвац. Цу Даьла къахетамах гаьна ваккха яхаш дола маӀан да цун, Даьла наӀалт хилда хьона, наӀалт хилда хьона яхаш бола сагагахьа из аьлча, из да из. ТӀаккха из хьукам фуд цун шариӀате, бусалба динагахьа аьлча, саго наӀалт ала йиш яц, бусалба саго бусалба сага наӀалт ала йиш яц. Цунгара даьнна долаш долча Ӏасал бахьан долаш, цунгара цхьа хӀама доале а, цунгара къа долаш дола хӀама даьннад аьнна, цунгара, цунна наӀалт аьнна, из баккха йиш йолаш бац. ХӀана аьлча, саг бусалба дина чура аравоаккхаш хӀама дац из, цо даь долаш дола хӀама. Из духьа сага наӀалт ала йиш яц. Бусалба саго бусалба сага. Иштта наӀалт цу Ӏасача сага общий цхьа цӀерца цо из аьлча, из могадеш да, наӀалт хилда фасикъ наха аьлча, наӀалт хилда Ӏаса болча наха, наӀалт хилда зулам деш болча наха аьнна аьлча, из цхьа саг белгал ца веш, цунгахьа цо наӀалт аьннад аьнна, из хӀама дац. Но саг цо белгал веш, сага цо из наӀалт оалехьа, къаьстта сага, е хӀама цо из наӀалт оалехьа, из бусалба дино хьарам лаьрхӀа да, мегаш дац из. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من لعن المؤمن», иман дола сага наӀалт аьнна вола саг, «فهو كقتله», из вийна сага тара ва из, йоах. Из вийна сага тара ва из, йоах. Цудухьа наӀалт къаьстта сага белгал веш, из ала йиш яц, е наха, е тоаба, е сага къаьстта. Кераста сага тӀехьа къаьстта белгал веш, кераста сага тӀехьа ала йиш яц наӀалт, дийна волаш из вале. Бан болаш болча кераста наха, иман ца долаш, керастал даь, да байна болаш болча наха, царна тӀехьа наӀалт Дала ший Къуръан чу аьннад: «الذين كفروا وماتوا وهم كفار». Уж керастал даь нах, йоах Дала. Керастал долаш ба а байна. «أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين». Царна тӀехьа, йоах Дала, Даьла наӀалт а, малейкий наӀалт а, наьха наӀалт а да царна тӀехьа, йоах Дала. Иштта да наӀалт Даьла къахетамах гаьна ваккхар яхар маӀан долаш да из. Из дукхагӀа, из наӀалт оалаш бараш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхалнах ба уж, йоах. Кхалнах дукха оал, йоах, наӀалт. Кхалнахага даьржа хӀама да из дукха. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа Ӏийд ламаз даьчул тӀехьагӀа хьааравоалаш, кхалнах хьайхавола тӀехьавоалаш бӀаргабайна кхалнахага аьлар цо, йоах: يا معشر النساء، تصدقن وتكثرن الاستغفار. ХӀай кхалнаьха тоаба, сагӀа телаш, сагӀа лелаш. Даьлагара гешт дар дехар дукха делаш. فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Сона дайнадар шо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа жожагӀате баха болаш бола нах кхалнах болаш. فبم يا رسول الله, аьнна хаьттар цунга, йоах, цар. Сен духьа ба уж, хӀай Даьла Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа? تكثرن اللعن وتكفرن العشير. НаӀалт алар дукха оал цар. Мара мутӀахьа ца хилар а, цунца шоашта дика дича, цунна раьза ца хилар а, из да цар. Из бахьан долаш цар дукхагӀа бола кхалнах жожагӀате ахӀлой болаш байра шийна, Даьлагара гешт дар дехаш хилаш, сагӀа телаш хилаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта наӀалт Элчано Дала йоах, عز وجل, пайхамара хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, иштта Дала наӀалт йоах яхаш пайхамара дукха хьадисаш доаладаьд. لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء. НаӀалт хилда кхалнаха тара хила гӀерташ болча маӀа наха, аьннад Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم. МаӀа наха тара хила гӀерташ болча кхалнаха, аьннад. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла наӀалт хилда риба юаш волча сага, е рибах йоалла хӀама дуаш волчоа, дӀателаш, эцаш волчоа, цу юкъе дӀаяздеш волчоа, теша латташ волчоа, аьнна, иштта наӀалт аьнна моттигаш я. Иштта мел чӀоагӀа да из наӀалт алар аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, дувцаш долча хьадисагахь йоах пайхамара. Иштта из наӀалт: لا يكون اللعانون شفعاء ولا شهداء يوم القيامة, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж наӀалт оалаш бола нах къематдийнахьа шафаӀат деш хургбац хьона уж, е тешаш хургбац хьона уж, аьннад. ХӀана аьлча иман дилла саг, цо яь дунен чу цӀена Ӏамал еш хинна, Далла яхар деш хинна, Даьлах кхераш хинна волаш вола саг, из венначул тӀехьагӀа, из ялсмале ахӀло хилча, цунна пурам лургда Дала ший цӀагӀарча Ӏаза хинна болаш бола жожагӀате баха хьакъ долаш, иштта латташ бола наха царна шафаӀат де пурам лургда царна. Пайхамара шафаӀат хургда ма дий иман диллача наха, бусалба наха. Иштта цун цӀагӀарча нахага шафаӀат, яӀни цу шафаӀат дувцача хьадисагахь хьадоагӀа из дукха. ТӀаккха шафаӀат дайтаргдац царга, йоах, из наӀалт оалаш хинна болча наха. ТӀаккха цун цӀагӀара нах бале, цо шафаӀат дича, ялсмале гӀоргболаш. Цунна безаш бола нах бале, цо шафаӀат дехача, цунна ший пурам лургдолаш, шафаӀат дайтаргдолаш. ТӀаккха из цунах юхатеха хургва из. Иштта тешаш хургбац цох, хургвац, йоах, къематдийнахьа. Шоаш байта бола элчарчий Дала рисалат дахьаш, шариӀат дахьаш, уж байтабар тхога аьнна, къематдийнахьа тешал дергда масса болча наха. ХӀара уммато шу шоайга вайта волча элча тӀа. Иштта тешал деш хургвац из, аьннад. Ӏаламнаха кхо маӀан даьккхад цох тешала. Цхьа маӀан дукхагӀа болчар аьннар, къематдийнахьа иштта из ший элчан тӀехьа тхога вайтавар рисалат дахьаш, бакъда хьакхоачаргдар тхога цо, аьнна, тешаш хургбац, хургвац, йоах. ШоллагӀа дола маӀан да, цунна дунен чухьа цунгара тешал къоабалдергдац, аьнна, цу наӀалт оалаш хинна волча сага, аьнна. КхоалагӀа дола маӀан даьккхад цунна, шухӀада яхар гӀазоте, Даьла наькъа тӀа Далла, из рузкъа лургдац цунна цу Даьла наькъа тӀа вала. Даьла наькъа тӀа волаш. ХӀана аьлча вай гӀазоте венна волча сага цун йоал мел я ховргда-кх, из а хургдац цунна, аьннад. Цудухьа иззал чӀоагӀа да наӀалт алар саго. ТӀаккха кхыдолча хьадисагахь Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из аьнна волаш вола саг. Из цо аьлча, сага наӀалт аьлча сага, из наӀалт хьаллакхдоал йоах сигале. Сигале наӀараш дӀакъовлале, хьатӀаэцац из йоах. Цул тӀехьагӀа лаьтта ӀокӀалдоал из. Лаьтта наӀараш дӀакъайле, Ӏочуэцац из. Аьрда оагӀорахьа дода из, аьтта оагӀорахьа дода из. ТӀаккха цхьаннахьа шийх дӀа ца ийцача, из цунна аьнна волча сага дӀа ца даха аьле. ТӀаккха из наӀалт аьнна долаш долча цу сага, цу наӀалт аьннача сага тӀадода из, наӀалт цунна доагӀе хьажа. Цунна тӀадахача, цунна из хьакъ долаш дийце, цунна из доагӀаш дийце, укхо аьнна долаш дола наӀалт цунна доагӀаш дийце, из аьнна волча сага юха тӀадоагӀа из наӀалт аьнна. Иззал чӀоагӀа кхераме да из, хӀама цо из оале а, хьайба оале а, сага оале а, цо из аьнна волча сага из доагӀаш дийце из наӀалт, из аьнна волча сага шийна юха тӀадоагӀаш да из. Цунах лорабала беза бусалба нах, цу наӀалта. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун куцах дац, цун гӀулакхах дац наӀалт яхаш. Элча, صلى الله عليه وسلم, Анас бин Малика йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: لم يكن النبي سبابا ولا فحاشا ولا لعانا. Элча хиннавац хьона, йоах, صلى الله عليه وسلم, яппар еш хиннавац хьона из. Во мотт бувцаш хиннавац хьона из. Во белхаш деш хиннавац хьона из. Е наӀалт оалаш хиннавац хьона из, йоах Элча, صلى الله عليه وسلم. Иштта хиннав Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иман диллача наьха куцах дац. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад из: من لعن مؤمنا فهو كقتله. Иман диллача сага наӀалт аьнна вола саг, из вийнача сага тара ва из, аьннад. Хьа Даьла къахетамах юхатохар яхар да из. Ялсмале ма гӀолва хьо яхар да из. Дийна вола кераста сага тӀехьа наӀалт ма ала, аьннад, хӀана аьлча из дехке а ваьнна, иман дилла, дика а волаш, цул тӀехьагӀа ялсмале ваха тарлу из. Наха пайдана волаш дунен чу ваха тарлу из. Дукха пайда цунгара хьабала тарлу. Хьа Даьла къахетам ма хилба хьох аьлча, Даьла ялсмале ма гӀолва хьо, иман дилла ма дулла тӀехьа гаьна воаккхалва хьо яхар да из. Из цунна тӀехьа ала йиш йолаш дац, дийна волча кераста сага тӀехьа. Бокъонца венна а венна, керастал долаш венначоа, царна тӀехьа мара. Цудухьа из ала йиш йола моттигаш, уж ала йиш йоацаш моттигаш, иштта бусалба дино белгалъяьхай. Цудухьа саг лоравала веза алара. Кхалнаьха тара хила мегаргвац саг. Цар оамала тара хила мегаргвац. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх из: لعن الله, наӀалт хилда, аьннад, المتشبهين من الرجال بالنساء. Кхалнаха тара хила гӀерташ болча маӀа наха, аьнна. Царна тара хила мегаргбац. Цудухьа сага из ший дезалхочоа дас-нанас ала мегаргдац. Е ший цӀагӀара хӀаман яха мегаргдац, е иман диллача наха яха мегаргдац. Бусалба саг мишта хила веза? Бусалба саг хӀама тоадеш хила веза. Харц даьнна долаш дола хӀама нийсдеш хила веза. Насихьат деш хила веза. Цудухьа Ӏасача наха, къиной деш болча наха, царна нийсача наькъа тӀа тӀабехаш хила веза. فادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Хьай Даьла наькъа тӀа нах тӀабехалахь, хозача хьикматацеи, хозача хьехамацеи, йоах. Къуръанацеи, Ӏилманцеи, говзаленцеи. Ӏай дов деш хилча, хозача хӀамаца дов делахь, йоах. Элча, صلى الله عليه وسلم, хиннавац е чура вувлаш хиннавац, е яппар еш хиннавац, е во мотт бувцаш хиннавац, е наӀалт яхаш хиннавац. Иштта хозача хӀаманцеи хила веза саг, насихьат деш хила веза. Вай динас лехаш дола хӀама из да. Дала цу воча меттагӀа а, воча Ӏамалагӏа а Дала лорадолда вай, Дала цунах лорадала иман, товфикъ лолда вайна. Аз дӀахо вайга хьадайтар дола хаттар да, Адам, ер хаттар ламазаца дувзаденна хаттар да ер. ХӀанз акхар фу йоах, Адам, ер хаттар, ер тайпа дола хӀама дукха вайцига нийслу йоах кагийча наха. Масала, йоах акхар, маьждиге дӀачуваьлча, имами, тӀехьалхарча маъмумаши жамаӀат ламаза латташ ба уж, йоах. ТӀаккха саг хьачуваьлча, царца ламаз дӀадехкадаьнна, уж дӀадихьа латта, ламаза латта нах бий, сужуде баха латт, йоах, уж. ТӀаккха тӀехьара хьатӀавоагӀа саг из, йоах, ший нийят даь, такбират ихьрамца, Аллаху акбар аьнна, ламаз дӀадехкаш, йоах, сразу сужуде вахав, йоах, саг. ТӀаккха акхар фу йоах, цу такбират ихьрамаца сужуде ваха мегаргвий цунна, йоах, е шоллагӀа такбир доаладе деза цига, йоах, цунга фу аргдар, Адам? Ламаз дина бӀоагӀа ма бий из. Дала эггара хьалха лаьй Ӏамал хоаттаргйолаш, цу Даьла Ӏибадаташта юкъера эггара хьалха сагага хоаттаргдолаш дола Ӏибадат да из. Из цунна мегаш хуле, дӀахо мел йола Ӏамал мегаш йолаш, из цунна мегаш ца хуле, дӀахо мел йола Ӏамал мегаш йоацаш йолаш. Цудухьа саг, из ший хӀама цӀенде гӀертар а, из хаттар а, Из тахкар а, из иманах да из, Даьлах кхерарах да из. ЗӀамига долаш дола хӀама зӀамига ма дий ер аьнна ца дуташ. Из ший цӀендар а, нийсдар а. Цудухьа саг ламаза латташ тӀехьависа из хьатӀавена вале, вож суждене баха бале, из первый цу «Аллаху акбар» аьнна дӀадехкар алар цигача из рукн я. Из такбиратул ихьрам аьле оал цох, ламаз дӀадехкаш дола «Аллаху акбар» да из, из рукн я, из ала дезаш ва из. Из цо аьлча, цул тӀехьагӀа шозлагӀа «Аллаху акбар» суждене водаш, йоах, царца «акбар» ала дезий цо, дезац цо аьнна, кӀезига Ӏаламнаха царна юкъе из даьд. Но из Ӏаламнаха яхар фуд, яхар из, цо аьннад аьнна а, аьннадац аьнна а, сов цун хӀама долаш хӀама дац цунгахь. Цо из аьннад аьнна а, аьннадац аьнна а, хӀана аьлча цунгахь из рукнаш екъаш, цунгахь хьадена хӀама дац. Бакъда цо из аьлча, «Аллаху акбар» аьнна цо аьлча, дикагӀа да цунна. Из тӀехьавазаш а, цу имама тӀехьавазаш а, цу рукнашта юкъера юкъ екъаш а, из цо «Аллаху акбар» аьнна аьлча, из дикагӀа да. Нийса. Ну, из аьннадац аьнна, цун ламаз дохаш а, цун ламаза эшам хулаш а хӀама дац цунгахь. Адам, АллахӀ раьза хилва. ХӀанз, Адам, вайга дӀахо хьадена хаттар да, ер хаттар, Адам, таьзета тӀа кхоачаш дола хаттар да ер. ХӀанз цкъа хьарф йоагӀа, Адам, масала, саг волча, наьха саг дӀаваьлча, цу фусамага кӀезига гӀай хул сай хилац, Адам, таьзет дӀадаллалца. ТӀаккха хӀанз цкъа хьарф йоах, масала, таьзет тӀа хьогӀаш хьабаьхка бола нах, йоах. Таьзет тӀа Ӏохайша болаш бола нах, цу коа хьачубаьхкача, саг вийла-вийлаш, дунен къамаьл дувцаш вагӀар дина оагӀорахьа мишта йоахар, Адам? Таьзет сагага гӀай кхаьча йолаш моттиг я-кх из. Цунга, цун сабар де оалаш, цун кодам бувцаш, цхьа бала кхаьча моттиг я из. Бусалба наьха цига бахар а, цу таьзете, цига дакъа дӀадолхаш метте дакъа ламаз дар а, цига вахар а, бусалба саго бусалба сага дӀадала дезаш дола хьакъ, пхи хьакъагӀа хьакъ да-кх из. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьнна долаш дола, бусалба саго бусалба сага дӀадала дезаш долча хьакъашта юкъера да шоана салам юхадерзадар а, иштта дакъа ламаза тӀехьавазар а, цу дакъа тӀехьавазар а, дакъа ламаз дар а чудоагӀа цу чу, дакъа дӀадолха вахар а чудоагӀа цу чу, иштта бусалба саго бусалба сага дӀадала дезаш дола хьакъ да из. ТӀаккха иштта цу моттиге из гӀадухаш йола моттиг яц, е из къамаьл дувца моттиг яц. Цига чу къамаьл деш латтар а куций дац, гӀулакхах дац. Цига велар хӀаьта а дац. ХӀана аьлча пайхамара наькъах никъ бац из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьахьийхар фуд цу таьзетагахь дӀавахача сага? Цунга цо уйла яр, валара уйла яр, дӀахьоргболаш болча хӀаман уйла яр, цу веннача саго дӀахьош кхы хӀама ца хилар бӀаргагур, цунна уйла яр, къематди дагадохар, цига цо дала дезаш дола жопаш дагадохар, шийна фу хургда хьогӀ аьнна, из дагадохар. Дика Ӏамал еш из хинна вале, кхы а дикангахьа из соввоаккхаш. Во Ӏамал еш из саг вале а, цу таьзета хьавена, цо уйла а яь, тоба а даь, дехке а ваьнна, из дика хӀаманга верзавеш. Иштта маӀан долаш да из. Цудухьа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад: «عودوا المريض», цамогаш вола саг волча гӀолаш цунга хьажа, «واتبعوا الجنائز», дакъа ламаза тӀехьа ма тӀехьадалаш. Дакъа ламазе гӀолаш, цунна тӀехьадалаш. Фу ду цо? «تذكركم الآخرة». Къематди шоана дагадохийташ да шоана из, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа сага къематди дагадохийташ йола хӀама да из. Цу метте уйла яр. Ший уйла яр. Дикача хӀамангахьа соввалар. Иштта уйла еш йола моттиг я из. Цига чу велар хоза дац, къамаьл дар хоза дац. Таьзете хьаваре, сага кодам баре, цул тӀехьа дакъа ламаз даре, тӀаккха дӀаваха, цу дакъа дӀадолларе таьзет кашамашка. Цунна из цо хӀама даьчул тӀехьагӀа قيراطان, ши къират миссел маьл ба цунна, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Мел ба из къират маьл яхарга, Ухьуд лоама миссел йоалае цунна, аьннад. Цудухьа из йоалларга дог доахаш дӀаваха веза саг. Ваха везар са я, хиланза варгвац со я, аьнна доацаш. Цу маьлага дог доахаш, из маьл шийна хьабаккха. ТӀаккха из маьл баккха дӀаводаш вола саг уйла велар хила йиш яц, хургдац, цо ният доадича, е къамаьл дувцар хургдац. ХӀана аьлча Ибн МасӀуда, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд ва-кх из, радияллахӀу ӀанхӀу, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа саг дакъа велаш бӀаргавайра цунна, йоах, таьзет долча метте, дакъа юхе. Аьлар цо, йоах, дакъа долашехь велаш ва хьо, аьнна. لا أكلمك أبدا. Аз цкъа къамаьл дергдац хьога, аьлар цо, йоах, кхы аз къамаьл дергдац хьоца, аьнна. Из волча оаха пайхамара асхьабаш царна гарга хиннад из. Цудухьа кодаме дӀаваха волча сага, тезета дӀаваха волча сага, цун хьашташ кхоачашдеш а, ший маьл боаккхаш а, сабаре болаш а хинна хила беза. Цудухьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьадувцаш дола хьадисагахь мишта йоах? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тхо дӀадахача кашамашка тхо долаш, оалхазар тхона керта тӀа Ӏотхайча санна, иштта сатийна дар тхо, йоах. Адам, АллахӀ раьза хилва Адам, узала хача кхаьнне, Адам, е хьадита дола хаттараш, тахан Ӏобелгалдаьха хаттараш, кегийча наха геттара дегӀа даьдар, е хаттараш къаьстта хьогале, хаттарашта Ӏобелгалдоахаш, Ӏа жоп лургдолаш. Адам, АллахӀ раьза хилва, хьа а вена, цу кегийча наха хаттара жоп даларах, царна хьехам барах, цу бусалба наха бакъдар гучадаккхарах, АллахӀ раьза хилва, хьа мел леча хӀаман Дала ший беркат долда, Адам. Дала хьахеза дола хӀаманца уйла а, из хьаэца а, цунна тӀехьадерза а Дала иман, товфикъ лолда вайна, Дала барт цхьа болба бусалба наьха. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.